¿Sufrís tensión y dolor mandibular? ¿Dolor de oídos, cefaleas y dolores cervicales? ¿Rompiste la placa de descanso o te partiste una muela? ¿Tenés baja calidad de sueño y vivís con estrés? Este curso es para vos. Te enseño a dominar el bruxismo trabajando desde las causas y no solo los síntomas para que sostengas los resultados en el tiempo. Herramientas simples, rápidas pero muy efectivas. Súmate hoy y comenzá a mejorar tu calidad de vida.